Balik lagi sama gua Adi Putra. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gua bakal kasih tutorial gimana sih cara suara biar bagus pakai efek di HP, dan gimana sih caranya. Gua bakal kasih tahu gimana caranya. Langsung aja ya, tanpa basa-basi, cekidot. Oke, langsung kita akan download. Kita harus download dulu nih yang di sini, yang di namanya Voloco ini ya. Dan ini semua tentang hati, dari coba pikir kembali dan jika mungkin saya ingkari karena alasan di sini kalian bisa juga video, bisa juga audio. Jadi kalian juga bisa nyanyi sambil merekam muka kalian, dan hanya suara aja juga bisa. Dan kalian juga bisa pilih lagu. Dan kalau pilih lagu itu tapi harus pakai headset ya, karena biar bagus suaranya. Dan mulai bernyanyi. Nah, di sini ada efek tertentu. Pertama, ini banyak pilihannya. Kunci dan tangan nada ini juga banyak, dari C ke G ke apalah, lalu efek. Bilang pada saya kalau rindu pasti saya ada, jangan ragu. Tetapi bukannya begitu, kau malah marah sampai lupa waktu. Gak balas apa pesan, jujur saya sayang kau membingungkan. Saya cuma butuh sedikit sandaran, kau pikir semua itu cuma jalan. Saya dekati selingkuhan dan coba renungkan kembali. Saya tunggu dan termati, kau masih jadi kekasih. Jadi jangan takut saya ke lain hati. Biasa saya cinta satu saya pinta, jaga hati biar saya makin cinta. Percaya rasa jangan dengar cerita, pegang sab janji saya tak coba berpindah. Kalian suara kalian yang berbeda-beda. Misalkan suara tupai, suara gajah, suara dalam, suara perut, ya semua bisa. Dan ini equalizernya, kalian itu berada nada rendah apa nada tinggi. Dan ini gema kalian. Jadi misalkan kalian lagi di luar ruangan bebas atau ruangan sempit, kalian bisa pilih. Dan kalian bisa dengar lagu saya. Dan misalkan saya nyanyi lagu Isabella ya. Isabella adalah kisah cinta dua dunia dipenuhi. Jadi suaranya masih ini yang originalnya, dan yang udah di efeknya begini ya. Isabella adalah kisah cinta dua dunia dipenuhi warna berseri bunga cinta, siang jadi malam, gelap lembutan karena hujan, warnai bertepi menerangkan api cinta. Dia Isabella, lambang cinta yang telah terpisah karena adat yang berbeda. Cintaku gugur sama daun-daun berkeringat, cauran hidupku terpisah dengan. Oke, jadi begitu ya guys. Bukan sedikit aja kurangnya. Dan kalau emang kalian suara kalian pengen diefekin tanpa ribet, dan di HP Android kalian lebih simple dan gampang, hanya download aplikasi Voloco ini ya. Oke, terima kasih untuk semuanya. Jangan lupa masuk ke channel saya PMA